Bogor. Jadi kami mau menerima Hami naeng marsingasinga, naeng markoma hami. Jadi, bukan cuma bukan urusan itu, alani Judulnya mama, judulnya sepatu. Puji ma Tuhanta, ala asi dohot holongna. Dison ro do hami da, inang, ito, sian parguru, sian gereja, sian gereja, ro ma marpudi da. Jadi, nantoari on hami tu rumah sakit. Didokkon hita, sudah mulai ada perkembangan. Puji Tuhan, inang. Tapi apapun nanti yang terjadi, tidak harus sakit. Berdoa, sampai selama ini, so tu dia orang, ya. Songon on ma hami ro tu rumah sakit naeng patubegehon ganti ni mobil nami. Jadi molo taringot tu amang on nunga songon i. Ndang hansitan be, anak boru, ndang hansitan be. Ndang loja be hamuna mangurus amang on. Songon dia memang hampir lebih 2 bulan baru ada tamu amang on marsahit. Alai i ma haru na terjadi di Tuhan i. Ndang loja hamu amang on. Pasti ma hamu dalam duka, itu juga anak-anaknya. Udah itu jalan yang terbaik bagi Tuhan. Pokoknya sebagai jolma na mangolu hita, sirang hita sian na tahaholongi, hansit dia dongan. Alai laho mandapothon Tuhan i ingkon mandalani hamatean do iba. Jadi tung pe songon i da na boru, nga ra hami donganmu, so tung lilu ho da na boru, pasahat ma dirim tu Tuhan i, martangiang na boru. Bereng on angka pomparanmon, so tung gabe martangiang on pola sian matangis na boru. Tegarlah na boru ate. Sehat ma ho na boru, ganjang ma umurmu, paihut-ihut angka pomparanmon. Asi roha ni Tuhan i, jadi roha ni Tuhan. Marsogot angka adat dope, basa dia Tuhanta ma, ari na tiur, ari na denggan marsogot. Songon i nang i da dohot ito. Saonnari sahat ni namboru nama, hamu nama na ida, terutama ito, dongan ni namboru on. Martukar pikiran tu hamu nama na imana manggoan. Ai ndang adong be dongan magodang na be i lambungna. Mungkin 1-2 bulan on annon sai tarlalap dope ra namboru on. Di dia do naeng lulung-lulungan ni namboru on? Di dia naeng donganku naeng, angin sope. Jadi hamu nama ida donganna. Pos rohami da martangiang hamu da ito tu Tuhan i. Asa lam ditambai di hamu ginjang ni umur dohot angka pasu-pasu, tambai di hamu angka rezeki. Selalu sehat ma hamuna, unang be sai tumatangis. Pandungkon hamuna ma, paima so taluan marsogot amang on tu inganan parsakitnina i. Sai sehat ma hamuna saluhutna, songon i tu anak-anak ya, jadi ya, untuk karen, kamu udah kehilangan ompung doli. Sayang ompung doli sama kamu. Kamu juga sayang sama ompung. Udah itu jalan yang terbaik ya. Berdoalah sama ompung boru. Biar dikasih panjang umur sama ompung boru. Sehat-sehat ompung. Kamu juga sukseslah dalam pendidikan berdua ya. Tunjukkan kamu sebagai anak dan pahompunya ompung. Kamu yang membawa namanya. Saya harus berhasil biar ompung ini bangga dan panjang umurnya. Ya. Nah, songon i ma jo asa sian hami, mauliate godang ma di hita, sai Tuhanta ma. Jadi, mempersiapkan diri. Laho, mempersiapkan diri laho manjalo aha na masa. Jadi, kalau memang molo tung kita terus berbuat, lalu penegak kita bahwa untuk daerah songon dia, ingkon mangisi roha, jadi di bagasan hasadari roha, roha dan rasul. Ima kebahagiaan yang tidak ternilai dari siapa pun, tidak bisa dibeli. Ingkon mangan, ingkon sadar roha. Asa mangisi roha, Jesus, ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Ete ma. Jesus, pangkataion nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen.